d'Produkter vum Supermarché. Wéi vill kaschten d'Saachen an der Reklamm? Lauschtert an notéiert de Präis. Léif Clienten, profitéiert vun eise Promotiounen am Rayon vun de Mëllechprodukter. En Dëppche Jughurt kritt der fir een Euro an 12 Cent an e Liter Mëllech kascht haut just 99 Cent. Léif Clienten, Bio-Eeër sinn dës Woch an der Reklamm. Eng hallef Dosen kritt der fir nëmmen zwee Euro an 49 Cent. Léif Clienten, de Räis an d'Nuddele sinn dës Woch an der Promotioun. E Kilo Basmati-Räis kascht zwee Euro a 35 Cent an e Pak Nuddele vu 500 Gramm kritt der fir 74 Cent. Maacht Iech bäi, well dës Promotioun leeft just nach dës Woch.